Ewe, my country people, una see wetin we dey talk? Dem don finally see Iya the owner phone number for late Kambilichukwu's phone. We do this video this morning wey we talk say Kambilichukwu roommate cry out, talk say a strange number call Kambilichukwu before Kambilichukwu fall when he come kpai. Hey, as Yul Edochie hear that news, na Yul Edochie run go police station go make report. My country people, police carry Kambilichukwu's phone, come search am very well, come look all the calls wey Kambilichukwu don make, people wey call am, everything wey Kambilichukwu do with his phone. Come finally see Judy Austin phone number, na una dey see so, for Kambilichukwu's phone. Wetin Judy Austin phone number dey do for Kambilichukwu's phone? Hey, my country people. To the extent Judy Austin tell Kambilichukwu say make Kambilichukwu no save her phone number with her name. Judy Austin phone number just dey there without name. Hey, my country people, wonder the station never end o. Shebi una don see am now say Judy Austin is not free from all this allegation. So wetin Judy Austin phone number dey do for inside Kambilichukwu's phone? Judy Austin phone number, May Edochie no get am. Judy Austin phone number, Daniela no get am. Judy Austin phone number, no member of May Edochie get Judy Austin phone number. So why e come be say na May Edochie first son na e come get Judy Austin number? To the extent Judy Austin come tell this boy say make this boy no save the number. Hey, my people, una don see am now say na Judy Austin call this boy that day. Hey, oh, Judy Austin. Na Judy Austin call this boy that day before this boy kpai. Na Judy Austin call am, send that arrow go give this boy. Ha! Na wa o, this life, eh, this life. I really dey happy for this new improvement. I just dey very happy the way they take discover Judy Austin phone number for late Kambi's phone. Now, Judy Austin go get question when he go answer wetin her phone number dey do for late Kambi's phone. Hey, Judy Austin, you don enter one chance o. You don enter one chance. You come to this family, come destroy this family. As if that was not enough, you come still invite your olosho friend wey dem dey call Sarah Martins. Say make two of una put hands together, make una destroy this family. Now, Sarah Martins don dey use this late Kambi's death, you take dey do, you know, just dey make money, use am, just dey mock Queen May Edochie, you know, just dey make caricature of May Edochie. Dey do different thing. To the extent Sarah Martins come even, you know, bring out write up say make anybody not dey afraid of snatching any good man from any lousy and careless woman for this kind, you know, critical time wey Queen May Edochie dey mourn her son. Now, Judy Austin now don enter one chance. Wetin your phone number go do for late Kambi's phone? Na wetin you go tell police? Your eye, e go soon neat. And as your eye still dey neat, na so that your olosho friend wey dem dey call Sarah Martins eye go still neat. Now, police don invite Judy Austin. Say make Judy Austin come police station, make e come tell dem wetin her phone number dey do for late Kambi's phone. Wey be say May Edochie no get her phone number. No member of May Edochie get phone number. So how come wey come be say na Queen May Edochie first son na e come get your phone number wey una take kpai this innocent boy, you know, send this innocent boy to the land of no return untimely? E no go better for Judy Austin and Sarah Martins o and im mama, because na three of them na dem gather do this thing. Mr. Obasi is not left out, because na Mr. Obasi na e send this arrow, say the deity wey dey Mr. Obasi village na e join hand wey dey take kpai this innocent boy. So, hey, my people, no be small thing o. Ha, Yul Edochie, see wetin you don cause for this your beautiful family. See the way you use your own hand just take berekete your family yourself. No be small thing o, my country people. According to rumor, say Yul Edochie just dey regret everything now. Say Yul just dey regret himself o. Say e no know wetin push am go meet Judy Austin. So all the thing wey dem dey accuse Judy Austin ever since, say Judy Austin this, Judy Austin that. Say so Judy Austin hand truly dey inside this Kambilichukwu's matter. For them to even see Judy Austin phone number for Kambilichukwu's phone, ha, there's more to Kambilichukwu's kpai. Yul Edochie don dey regret all his action. He don dey regret the reason why he come take this decision, go take second wife. Second wife get second wife. Second wife wey Another man money still dey ahead. She still dey with that man, dem no quarrel. I no just know wetin just enter Yul Edochie head, wetin enter e body, wey be say na Yul Edochie use his own hand rent trailer carry go Judy Austin house, carry go Mr. Obasi house, go pack Judy Austin load. You know, the two come comot, come go dey live together. Ha! Na wa o, Yul Edochie. This thing wey you do to your family so, eh? Na pain wey you no go ever, ever forget. Pikin no sick. Pikin dey healthy. Very beautiful pikin with bright future. Na you and Judy Austin just sit down, arrange am, just kpai this boy because of una adulterous act. See wetin una adulterous act don do now. Ha! May the soul of Kambilichukwu rest in peace o. They say the mother now, as in the mother just dey try her best, dey try her best. She never still believe say her pikin don kpai. Na that woman I just pity for. That woman, na I just pity for. Because according to that same deity now, whether na the deity call Kambilichukwu now, we no know. Say that deity still dey come for other children. So people now come dey advise May Edochie say, since Yul Edochie refuse to go beg Mr. Obasi, say make May Edochie, okay, once she don still get her body small, say make she go beg Mr. Obasi for the sake of her other children. Make this kind thing not happen again. You understand? And if you look am, na still truth, because Yul Edochie can never go beg because him dey say him na Odogwu. After all, him get two children with Judy Austin. Ah, May Edochie children, they fit not be anything to am again. After all, Judy Austin don use juju, don take, you know, blind the eye. Yul Edochie no even come know anything again when he dey do. It is well o, it is well. All those women wey dey out there, you know, dey plan how they want to snatch another people husband. Wetin go befall those people? Abeg, make we put May Edochie and her children for prayer whenever we dey pray. May God go console that woman because e no easy at all. That woman is going through hell. The woman is going through something else. E no easy at all o. Just imagine say before this her pikin kpai, armed robber just go her store, you know, wipe everything away from her store, stole all her money. You know, 3 days after that incident, her pikin come still kpai on top. You no see say they really plan this woman? Eh? They really plan the woman, just as that woman talk say, as this her pikin kpai now, the next thing May Edochie go come run mad. E no go be May Edochie's portion o. E go return back to them, the wey plan this evil against this woman. My people, make una leave una comment down in the comment section. Wetin una think o concerning this new latest update? Say they don see Judy Austin phone number for late Kambilichukwu's phone. You no see say God don really expose this Judy Austin for all her evil deed. And this time around, Judy Austin and Sarah Martins alongside Mr. Obasi, they can never go scot-free. Even Mama Judy Austin as well, all of them, they don go lala go scot-free. Thank you so much, guys, for watching. This na your girl Naomi, and you're watching from Naomi's Corner TV. Guys, hit on the follow button to follow this page for more entertainment news on Celebrity Gist. And also don't forget to put on the bell icon. Whenever we drop any latest update, you'll be notified and watch the video. The least you can always do to support this page is to help us share our video, let it go wide. As you do so, God bless you. I'll see you on my next one. Bye, guys.